Maluk telespectadores, Zemen TV no Radio Nacional FM ato sida ida, ponto ida megahertz. O hau imine belum Padre Marquim, ia programa Haburas Vida Espiritual. Ia episódio atos lima nenulo recintolo. O tema, ressurreição, lor esperança no salvação ba humanidade. Belum sira, ita foi passa lorombot sira, triru pascal ninian. No ohin ita ia fale tempo forte seluk, mak tempo pascal, ka Páscoa. Único momento nebe ita liu ma Cristo ressuscitado. No salvação mai ita ema. Semak sente nian hetan salvação ba moris. Isin no clamar nian, mak todunik solok lolos. Ita tama ia semana ida neha nara semana oitava da Páscoa. Kata kuma kreda prolongkatan semana ida atu ita hanuin vila fale. Tempo Páscoa, tempo ressurreição Cristo ninian. Kata ksa, ia oitava da Páscoa uma kreda prolongkatan ne. Kata ita precisa, tama ia boa tolu ida ne. Primeiro, o insato sai criação fom. Bai ita ne an, ia ita ne moris. No insai ita ne moris ne, belori boat fom. Depois de ita celebra, Cristo ne morisias. No ikus liu, o insato ita inaugura ka ato hafom vila fali reino maromak ninian. Iha ita ne moris. Maluk telespectadores, Zemen TV, no Radio Nacional FM ato sida, ponto ida megahertz. O hau, mak acontecimento ida nebe, ita precisa. Mai be ia momento Cristo ne morisias ka ressurreição. Saida mak ita ema hein, ho esperança. Hanesan ohin ia tema nebe, ita kualia. Acontecimento boat ne mak encoraza ita durante loron lima nulu ninian, tempo Páscoa. Mak ne, tempo Páscoa ne rasik. Jesus Cristo saiba lalehan, no ikus liu mak hanaran tempo Pentecoste, ka loron Pentecoste, loron ida nebe maroma karukan Espiritu Santo, mai hamundo. Husi tempo Páscoa tomak, atu hatulu faliba ita, wensa Cristo nininia hamosu, Cristo ni amosu fila fal maita depois de ni mate. Atu halo saida ba ita. Acontecimento tolu nemak saia nesan fundamento ba ita ema ni fiar. Esperança no caridade. Ita ema ni fiar la metin quando Cristo la morisias. Ita ema fiar laik. Hanesan apostol sira lau na makari hotu kwa tamba Jesus ni mate. Mebe se ita la ia fiar metin ita mo se lau na makari hotu. Mai be, esperança de anebe, mas kita precisa kuda makne. Cristo sem mai fila fale. Cristo sem hatudo amba ita, tambane. Ia semana oitava da Páscoa idane. Kata kita liu iti Cristo ne morisias. Ia semana idane, ita hanuin kon ba Cristo nini aparição. Aparece Cristo ninian, ba ita ema moris, atu fortifica ita nia moris. Atu fortifica liu ita nia esperança, atu fortifica liu ita nia fiar. Nune, ita nia moris mos precisa hatudo ia caridade. Ida nema fundamento da fiar serani cristão católica nian. Fiar, esperança, no caridade. Ita ema sela livro si boa tolu ne, quando ita la coeja cara com morisias o Cristo, ia tempo ressurreição ne. Sim, ita ema la sesu si sala, mebe la significa ita tem que rele sala na lara, lá. Ema hira que nebe los no santo, wa hira quando nimono ba sala, ni hambriku si sala. Ida nema ema los, ida nema ema santo ninian. Maiba, atu ikus, atu taka refleksão dene. Maluk telespectadores, Zemen TV, no Radio Nacional FM, atu sida, ponto ida megahertz. Ita habot ita ne fiar, ho di heng ho esperança, no halau ho caridade. Ita nain Jesus Cristo, sei sai, hanesan testemunha, no idenemak ni sai hanesan husuba ita, atu ita banati tuirnia. Ni hakarik ita sai testemunha, bae ma selu, bae tene familia, bae sociedade, no bae ma hotu, ne bae ma hare ita, hare Kristu ne morisias. Ida ne edet mak, Kristu akar kusi ita. Laos ita tu hatudu, ita ni susesu deit. Laos ita hatudu, ita ni arogansia ka egoismu deit lai. Ita hatudu bae ma selu, kata Kristu moris ia tene an, moris ia tene familia, moris ia ma hotu hotu. Atu nune, ita bele hetan no manan, reino lalehan maromak ninian ne bese mai. Maiba, ita continua moris ia tempo, ia loron lima nulu nilaran. Atu celebra Cristo ninia morisias, celebra mos, creda ninia loron,
seja tempo Pentecoste tu irmai. Assim seja, e maroma fo bensam bai mihoto.